Kardom Bini News Fast Karbiang Law Berta Kithan Jabang Nili Samika Cirong Parpi Aprangsi Berta Thepipen Arjuita Men tumon RV ke thepar pika jog jirikindeng ahawar penangan hemrit kana hokdun apong tin kilik along vote pa haidun pen towar melang longji mene puseta socheng dhenta ahawar chondro athoi ke non puta avi ningkan ki thompleng derapi samilangso block pen PMAYG ahemso kikim kerang patangte adim usuka songpen kahumridang men tomon RV ke jap ajok penang ana hemarit kahenodun CEM pen kerap longji mene pu towar kacolang Pinyar nikang sampor phai isira achitima formalom men tomon RV kite parpik ajok jirikindeng long penangan hemrit asar nung kana hokdun mongviapor nang kilut pen tomon RV herai nang sunpang chengponsi pinyar nikang sampor phai isira chitim apor malom jirikindeng along setame penang ana hemarit biri bithung lapen wobi setame penang an nahokdun dolo lapen lasonsi jirikindeng terangarong along setami don thoma hem na hokdun lo lapen lapu kisung ki phovek a hematum setami non kisung porohut na hok ta kidoji athai avedat lopusi kaningri lasi amreng local MAC rina terang pia phansi nang ravek thapusi kisung ki phovek a hema soratum tuning ripon lapen kisung ki pho atum lake jimson timung kave terang pi lapen mena terang pi atum a hem henlo jasemet pet kisung ke thenai cetong pusi birta nang pachini dun sira ing bengapor manili tum tahari dam joy amat usomaran ta school dam erlo soarlo abangsi school penangke lepen tomonang tepelo arsoso bang nakapere katon ema alnarum selujok lo lating ki priar pong pring sekta ama nili hemta po anpin lo yo kardong adeta velor pong ta velor piar yang tonta hinon lap lo kedua thai sa vedalo la si tum local MAC pen ahin pen ta kopisi kerap ang kipik thagi manili ham ta do thai vedalo ang ke konas nili tum non tong sikot ke ketong thagi mala si narat thega son tepulo kopi pilo khaina dun ga foto mane thelo no dun ke do olo hem matin avelo solar lo lai TV amukhan dai no dun lo alna hoi dai no lo ong olo khaina sonan ke mara tapi nebu yaran da thidun lap lo abang so rong men son de jirikendeng terang aro jirikindeng pen rajip timu news fast karbiang long 17 nong socheng dhenta ke parlopon balijuri pen kahelo kilometer krip ho inglongar lokke damnangji chondro athoi pu arong along ke non pu anta towar melang sarkar pen akerap ave pin lang tangte alang litum ke munit kalima keso keun e avedet poma pusi rada tumpen ningduk cepaklang sarkar ke nangchelar bomlo seta bangso hawar ke towar melang anta avesi mantuma kerapji pusi chonghong bomlo seta non pu anta rababang avedet si inglong arong chondro athoi pu ahawar along rong nido sonsi teron arong lapen tok biarong setame non ke tok biarong abang ke keso keun e hithi ke dam kewang towar me lang aki sunga puthak majok a sarkar ta akirap kangjinso abang avedeta jok sai jok jep tok biarong arada tumke cheote kanglo lapen chekak etsi adim kaprek longle philang ta cholong dona thai avelo pusi teron arong abang ke non puta do thiblang lasi jase met pet non kachari bom BJP mate timkar bianglong lapen local EM kachirong pipi atum lahayaki sungaphat towar JCB pen masabak selam pi asonte kachoro lapen ningkang sam pajirji pusi hadak asan chom arata tumpen ningjerinti towar peni ne la sarkar pen la nangki tieson ta vek ma ave achante la bangso alangroi ke mola barikha apolo pote lang the tanji bola so nangli tum kidam ke bang sik sak son avek ma sik sak ke doi la lang ke la di towar ke la so teng lobo karan pini ni doma be solar pini ni sarkar pe nangron manangron ni ke sarkar pe to ke solar ke mane hola karen na bang ke nangron ni ke lang pia lobo
nang li tum non pen dam lo pote kon ghonta bak nang ik po nik samik non aning sam an la ha o na pen non te nang li wang non je bali juri pe nang li men je rojini teron pi acha tawar la jispi ini pena la duima pun ho hai duima po lam tawar karone la siksang chat ma la si la ke tam wang ta kisuk ni ta solam ju la se hem ta awi jang no rong mong be pen jersong ti news fast Karbiang long Alom Soviet Tomon RV Lapen Herai Keklo Kejap Kethea Joini Bitung Reng Thama Constituency Angkang Pregjam Adimalong Hemrit Kana Hokdun Sonsi Pini Arnikang Sampor Pai Kethom Apor Malom Nijang Karbi Anglong Alom Soviet Tomon Charting Kejap Ahut RV Kithi Penajok Penangan Adim Jesemet Bitung Reng Thama Constituency Angkang Alongta Hemrit Kana Hokdun Lasonsi Kolonga Kathar Arong Ingchin Langso Kolonga Habe Kethiarong Kutipi Chongkan Malomta Penangan Hemrit Kana Hokdun Dolo La CCM Tuliram Ronghang Apan Kisung Araratum Nangrap Nang Jipusi Chuning Ripon Dongka Mukam Pen Komol Kathar News Fast Karbiang Long Samilang so block pen Korkanthi constituency ardo inghana phule along ningkan ke thompleng data phita PMAYG aham so ki kim kerang patang te dat bangswajok raratum kachethan sai alam ahoka ha kachini ponji aphanpura usuka tumpen adimaklong an kahumri dam hut ke thek damlong atengke bangso PMAYG aham so ki kim kerang ketangke Halloween alamlo isi hini ingchin anujok parjap krampen apara ke ajada saita claimkli adungarai ke babi jirhupsi ingram su anvedlo la anapita block BD open adim an humri damsi saike dengpon theklong le dadlo ajad lepunon non kachari bom BJP sarkar atumke radaphan kachong thuilok puke klang daglo therangke thengno usuka tiripi amai phu be bison teron pen kaning jepon ke samilang so block pen PMAYG hemsu kikim kerang aron re la pen ketangte dopik lasi laso along adai kedo block asai khiatu Karbiang Long Autonomous Council pen soda ka kangsai padopon veknang popusi usuka tiripia mai mei phu be bison teron pen birtanang pale arong men ke sarthetok biarong engha na phule la block pen ki kim hem so iglo gedi kalang iglo la bangso hem kim bom hut block so nang humri wa ingma wang iglo ab gram si komen chidik ma chini sona sing hanse ningkan kon lo so hem ki kim tang ningkan thom lo sa samilang so ITDP development block pen ki kim gerang pon bangso PMAYG hem so aron re thepik la pen ki tangte dupik lasi la bangso PMAYG hem so ki kim gerang ki tangte de long adai ke do block asai ki thumban Karbiang Long Autonomous Council hin per sodak ka kang sa ki piponje phansi nil dim sodak bachini poniklo News Text Report News Fast Karbiang Long West Karbiang Long District Angkang Piadang Timon RV Hirai ke janga joini Kolonga adolonga rayalong Timon ke thia joini Thengpi ke krep ajok Tuar pi ingkir cheklo Bangso joini pupu gari motor ka chekap japhan kisung chetong renti Lapen RV Hirai kiklo ahiring tangrak ajoini Nampiabo hei huita Kitita thekpon long Keroni pen Bransing Teron News Fast Karbiang Long Manja Police Station angkang National Highway NH36 atuwar pipen manja pen longnit adak mohong de jua jangphong long koibe arong pen damchot along loti RV anat 2 iho matrak nogong anat kepang no bomb bearing register number BR06 GB 8359 kachingkoi ahir kangtang rak ajok chepar lep hit si adim pangthai dak anpin bonta kopai kemia jok birta kahumri dunlong aporohut anke maduta areng huke swabangphu avelang pusi chethan pon Aphi police atumsi adimak long an paledun pen bangso honia puthak chipari dengdun manja pen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long Patumi Arnikang Samapor Langka Anat Pen Kevang Ihum Adang Kep Atrak number AS01EC1032 Lapen bike number AS31A0281 Abangta Ihivet Pen Wang Rapet Kopi Kosononi Truck Arum Along Karlitang Kanyalal Chauhan Adung Achor Lapen Asupu Atum Tirui Raisi Rat Atum
thek dun long pen adung het jong kheroni thana tumaphan than pen ledun si arenga hu ke so tumaphan tong sekot pen se kelangji aphan pura kheroni model hospital along an ponlu la pen किथिटांग अबांग आरपुम अफान के पोस्टमार्टम जी अफान डिपुआन टॉय पोनलो और गाड़ी के अंदर से ट्रक का अंदर जो ट्रक है यहाँ पर वो उनके अंदर से बैग को निकालने के बाद हम भी सॉल्व किए हैं बैग निकालने के लिए निकालने के बाद वो उनका बीबी और बच्चा को लेकर गए हॉस्पिटल और लेने के बाद अभी तत्काल में उनको वो तो डेड हो गया तो ले गए हॉस्पिटल उनका नाम कन्हैयालाल चौहान है कोई ऐसे नहीं कि दौड़ मारी बिला हमार बिला का जेते आते अरे गाड़ी तलत माने डेड बॉडी घुमाय আছে अरे देखी तो अरे आश्चर्य तो गाड़ी तलत डेड बॉडी আসলে কি গাড়ি আছে কি হয় কইতে এই ট্রাকখনৰ তলত ট্রাকৰ তলত Kheroni Penrain Singh Teron News Fast Karbiang Law Non malong so phan ber time ton sina. Good news there is good news for the people of Dipu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962 Thank you. Berta kang ton pen nang jiroi thulo. West Karbi Anglong Sport Association Amaipu MP Horen Singh Bay Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Mathaponsi a constituency doan along Sitame Kuti Kepanongsi Mini Stadium Kidoan Akenang Sotpura Kimponlo Athe Jesimet Prekjam Kapatua Sai Ahin Aning Kehang Pik Arisoi Jangatumaphan Paprang Tang Lupu Ang Theklong Ponsi East Lapen West Karbi Anglong along Sitame Mason Stadium Kimrang Pon Dongkamukam Rong Supialong KASA DSA Patwa Klam Mason Stadium Kimrang Ponsi Kedamtang Inkoira Trok Aningkan Assam Minister Dr. Himanta Biswa Sharma HAD Minister Sumronghang Pius Hajorika Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bay Lapen MLA Mansing Rongpi Atumari Dengpen Dongkamukam Waisong Stadium along KASA DSA Patwa Klam Ingpupon Adun tu bangsu Patwa Klam along Football Pencheng Lok Break jump Patu Asai Angdeng Sitame Break jump Kapatu Kachipate Sitame Padupon Lapuson Tekpon Longsi Lasojok Kedamtang Jangne Teklo Crazy Arni Pen Body Fitness Lapen WKASA ASK Bank Thongke Prapli Abang Pubang Thiatumaphan Regent Bosnotari Board Referee Instructor WKA KASA Tunmaipu Tilisram Ronghang Sanjay Kho Kwangchun Bang Referee Board Chairman Rensing Timur Lapen Kitikidingatum Chetong Dunsi Bangso Nithom Seki Kipipon Kijutsi Arnialong Body Fitness Lapen Referee Seminar Kapadopon along Football Pencheng Lok Break jump Asaying Dengpen Usitame Karbi Anglong Aparman Ansose Nongme Keban Japan BD Sore Lapen RDP Dongkamukam Pen Komal Kathar News Fast Karbi Anglong Pinya berta lansi pajutlo dumi thakni kardong.